Les animaux de la campagne. Les animaux de la campagne. Texte de Catalina Page. Certaines personnes vivent à la campagne. Plusieurs sortes d'animaux vivent aussi à la campagne. Les chevreuils vivent à la campagne. Ils mangent les petites branches des arbres. Les rouges-gorges vivent à la campagne. Ils font leur nid dans les arbres. Les écureuils vivent à la campagne. Ils mangent les noix des arbres. Les oies et les canards vivent à la campagne. Ils nagent dans les lacs. Les ratons laveurs vivent à la campagne. Ils nettoient leur nourriture dans les rivières. Les renards vivent à la campagne. Ils courent et jouent dans les champs. Les vaches vivent à la campagne. Elles mangent de l'herbe dans les champs. Les souris vivent à la campagne. Elles mangent le grain dans les champs. Vois-tu des animaux où tu habites? Quelle sorte d'animaux vois-tu? La fin. Les amis, on va relire le livre ensemble. Prêt? Prêt. Les animaux de la campagne. Répétez. Les animaux de la campagne. Certaines personnes vivent à la campagne. Plusieurs sortes d'animaux vivent aussi à la campagne. Répétez. Certaines personnes vivent à la campagne. Plusieurs sortes d'animaux vivent aussi à la campagne. Les chevreuils vivent à la campagne. Ils mangent les petites branches des arbres. Répétez les amis. Les chevreuils vivent à la campagne. Ils mangent les petites branches des arbres. Les rouges-gorges vivent à la campagne. Ils font leur nid dans les arbres. Répétez. Les rouges-gorges vivent à la campagne. Ils font leur nid dans les arbres. Les écureuils vivent à la campagne. Ils mangent les noix des arbres. Répétez les amis. Les écureuils vivent à la campagne. Ils mangent les noix des arbres. Fantastique. Les oies et les canards vivent à la campagne. Ils nagent dans les lacs. Répétez les amis. Les oies et les canards vivent à la campagne. Ils nagent dans les lacs. Fantastique. Les ratons laveurs vivent à la campagne.
Ils nettoient leur nourriture dans les rivières. Répétez. Les ratons laveurs vivent à la campagne. Ils nettoient leur nourriture dans les rivières. Les renards vivent à la campagne. Ils courent et jouent dans les champs. Répétez les amis. Les renards vivent à la campagne. Ils courent et jouent dans les champs. Les vaches vivent à la campagne. Elles mangent de l'herbe dans les champs. Répétez. Les vaches vivent à la campagne. Elles mangent de l'herbe dans les champs. Les souris vivent à la campagne. Elles mangent le grain dans les champs. Répétez les amis. Les souris vivent à la campagne. Elles mangent le grain dans les champs. Vois-tu des animaux où tu habites? Quelle sorte d'animaux vois-tu? Vois-tu des animaux où tu habites? Quelle sorte d'animaux vois-tu? La fin. Excellent les amis.